summa ila arwahi ahli baitil kiram wa sahabati wal qarabah, summa ila arwahi jami'il awliya wa salihin, summa ila arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-a'imin wal amwat, khususan ila nabiyillah ta'ala bil abad waliyin mulkan al-hadiri alaihi salatu wassalam, summa ila arwahi kutubil ulum al-imam Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, summa ila arwahi kutubil ahwa Sayyidi Abi Yazid al-Bastami, summa ila arwahi kutubil maqam Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, summa ila arwahi Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Madani, summa ila arwahi khalifatihi Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Kalampayan, summa ila arwahi Syekh Abdul Hamid Ambulung, summa ila arwahi Syekh Muhammad Nafis bin Idris bin Husin al-Banjari, summa ila arwahi Syekh Maulana Ibrahim, summa ila arwahi Syekh Muhammad Ar-Rahman al-Madani, summa ila arwahi Syekh Husin al-Madani, summa ila arwahi Syekh Nuraya, summa ila arwahi Syekh Syatarajuddin, summa ila arwahi Syekh Sahaluddin, summa ila arwahi Syekh Subhan, summa ila arwahi Sultan Aulia Syekh Muhammad Yusuf, summa ila arwahi Syekh Syaikullah Anwar, summa ila arwahi Syekh Muhammad Ar-Rahman, summa ila arwahi Syekh Abdul Rahman, summa ila arwahi Syekh Abdul Rahim, summa ila arwahi Syekh Muhammad Al-Jailani Al-Mubarak, summa ila arwahi Syekh Abdul Samad bin Abdul Rahman Wahid, summa ila arwahi Syekh Abdul Karim, summa ila arwahi Syekh Abdul Qadir Jailani, summa ila arwahi Syekh Nuruddin, summa ila arwahi Syekh Zaman Muli, summa ila arwahi Syekh Haji Muhammad Tahir Nagara wa man hawalahu, summa ila arwahi Syekh Ahmad Mubarak, summa ila arwahi walidina wa masyaikhina, khususan li Syekh Haji Syarwani Abdan wa Syekh Janang Sahrani wa Syekh Haji Husin Kadri wa Syekh Saman Mula wa Syekh Haji Jaini Gani wa Syekh Al-Habib Abu Bakar bin Habib Salim Al-Habsi wa Syekh Al-Haji Mas'ud Dahlan wa Syekh Haji Asri bin Usman Tamban wa usulihim wa furu'ihim, wa anna Allah al-Karim yatagashaw bi rahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina wa ala ahli baldatina min barakatihim wa anwarihim wa asrarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim, wa anna Allah yarzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa husnul khatimah bi amnin wa afiyati wa salamah bi syirin nabiyyi wa bi syiril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun sebenar-benarnya rahasia itu adalah tubuh kita yang dirahasiakan karena kejadian zat Allah Ta'ala sesuai dengan bunyi hadis kudusi, al-insanu sirri wa ana sirrahu. Bermula insan itu rahasiaku dan aku rahasianya. Adapun rasa terbit daripada la ta'yin, terus menerbitkan ta'yin awal karena ingin dikenal. Lalu cinta asyik maksud terus menerbitkan ta'yin sani, yakni menjadi wujud Adam atau tubuh kita.
Nah, jadi dalam pelajaran yang selanjutnya ini kita akan mengetahui lagi tentang sebenar rahasia dan sebenar-benar yang dirahasiakan. Dalam pelajaran yang lalu kita sudah mengetahui bahwasanya diri kita masing-masing yang ada ini terbitnya daripada Nur Muhammad. Nur Muhammad itu terbitnya daripada zatnya Allah Ta'ala, sehingga nyatalah diri kita seikungan masing-masing majhar kenyataan wujudnya Allah. Nah, diri kita masing-masing kenyataan wujudnya Allah, jangan sampai merasa ada kita. Ya, ini masalah rasa, masalah jogia, ini pelajaran kita selanjutnya inilah. Nah, jadi sudah kita ketahui bahwasanya diri kita ini majhar atau kenyataan wujudnya Allah sudah. Sehingga kalau diri kita ini kenyataan wujudnya Allah, inilah yang kita rahasiakan. Kada lagi disambat, kalau pada sambat ini Allah Ta'ala, kada lagi punya disambat pakapiran. Nah, kadang nyembah nang jadi disambat ini menyampaikan. Nah, jadi pakainya kada lagi besok sambatan, kada lagi dibaca. Jadi sudah tahu bahwasanya diri kita masing-masing lelakian bibinian ini kenyataan wujudnya Allah. Nah, kenyataannya munya kada banyak tapi dengan pinandunya didengarkan nyarawan Allah Ta'ala. Nah, sehingga selanjutnya ini adapun sebenar-benarnya rahasia itu adalah tubuh kita yang dirahasiakan. Jadi sudah tahu bahwasanya tubuh kita ini kenyataan wujudnya Allah, berarti rahasia batang tubuh kita seikungan ini inilah yang dirahasiakan. Maksudnya dirahasiakan itu kada lagi disambat dan kada lagi dibaca. Munnya dibaca ketungtungan Allah Ta'ala, nya kada dibaca ranai. Nah, karena kejadian zat Allah Ta'ala, nah jadi diri kita seikungan ini jadi dirahasiakan karena diri kita ini jadinya daripada zatnya Allah Ta'ala. Ingat kan dalam pelajaran yang telah lalu, artinya kita ini, diri kita ini sebenarnya sudah ada tadahulu, tapi masih dalam genggaman Allah Ta'ala. Nah, apa maksudnya dalam genggaman Allah Ta'ala? Karena nang jadi diri kita nang ini dasarnya Allah. Nah, jadi dalam genggaman Allah Ta'ala. Lalu berjahir Allah Ta'ala dan di dalam kon seperti dengan tahunya tadi dengan kenalnya itu masih dalam laisa, masih gaib di dalam kenalnya. Lalu payakun jadi diri kita atau payakun jadi Muhammad mengaku hamba, tapi biar Allah Ta'ala hamba itu laisa aku juga. Nah, itu jadi jadinya diri kita daripadanya Allah Ta'ala rahasiakan lagi. Ini memadahkan bahwasanya kita itu benar-benar hadiah. Dasarnya mana di Quran sudah banyak itu dipadahkan bahwa kita ini hadiah itulah kullu syai'in halikun illa wajah. Tiap-tiap sesuatu itu halikun binasa rusak hadiah illa wajah, hanya wujud Tuhan saja. Nah, kita kan dukungan kenyataan wujudnya Allah tapi dalam rahasia menjadi sambat pakapiran. Nah, inilah jadi sudah tahu bahwa wujud kita kenyataan wujudnya Allah sesuai dengan bunyi hadis kudusi. Nah, ini hadisnya medahkan. Dalam hadis kudusi dikatakan al insanu sirri wa ana sirrahu. Bermula insan itu rahasiaku dari Allah Ta'ala. Jaka bahasanya bermula insan itu rahasiaku, asalnya insan itu aku dari Allah Ta'ala terkenal. Bermula insan itu adalah rahasiaku dan aku rahasianya. Jadi bermula diri kita masing-masing ini adalah rahasianya Allah.
Jadi diri kita rahasianya Allah. Kalau sudah rahasianya Allah diri kita nang ini, jangan lagi dibaca-baca, lagi disambat-sambat. Nang ini jadi disambat cuma menyampaikan, udah kada disambat kada dinatahinya. Nah nih pakainya nih diam aja lagi. Sudah tahu bahwasanya insan bermula insan itu rahasia aku, jadi salah aku rahasianya. Berarti diri kita masing-masing nang ada ini rahasianya Allah. Kada diri kita lagi, kada itu lagi kita. Nah, berarti sudah rahasianya Allah. Ada lagi nanti takut. Kita kan istilahnya nanti takut itu merasa seorang ada, takutnya marah peka karena merasa seorang ada siapa Tuhan akal. Nah ini, jadi kada lagi nanti takut ini. Kada lagi nanti tanya. Adalah lagi nanti timbang. Jadi ada ditimbang itu merasa seorang ada, merasa seorang beramal lah, pada ditimbang amal baik amal jahat, merasa seorang beramal. Nah ini ada kita nambah amal mana sinang hidup nang itu nambah amal, nambah gawi sinang hidup nang itu hidupnya ya di diri kita. Jadi kita ini sebarataan diliputinya oleh si hidup nang itu. Setelah diliputinya oleh si hidup yang itu, berarti pilihnya berlaku tanah itu karena kita lagi. Jangan sedikit-dikit kita ada. Nah karena sudah kejadian kita daripada zatnya Allah, sesuai dengan hadis kudusi tadi, bermula insan rahasiaku, ya Allah Ta'ala aku rahasianya. Adapun rasa itu terbit daripada la ta'in. Ada zaukiyah rasa ini terbitnya daripada la ta'yin, artinya nang belum nyata, nang hidup itu tapi belum nyata. Jadi ada rasa ini terbit dari situ. Kita merasa berdatang. Nah rasa nyaman, rasa sakit, nang merasa itu terbitnya daripada la ta'yin, artinya terbitnya daripada Allah Ta'ala nang masih dalam kon. Nah itu la ta'yin itu di dalam kon masih kada nyata belum. Terus menerbitkan ta'yin awal. Nah lalu ada menyatakan pulang ta'yin awal, nang kada nyata tadi, nang belum nyata ini tadi, nala ta'yin nang ini tadi, lalu menerbitkan ta'yin awal, kenyataan pertama. Jaka bahasa di lain itu tajalinya Allah Ta'ala nang pertama. Nah di mana tajalinya Allah nang pertama? Adalah pada Nur Muhammad. Ta'yin awal lawan Nur Muhammad dulu, makanya kan kaidah awalnya melewati jalan makrifat ini dari melewati daripada jalan Nur Muhammad. Karena Nur Muhammad ini ta'yinnya awal Allah Ta'ala kita tidak pada dengan tahunnya banyaknya nyata yang pertama ta'yin awal nang ini nang bernama Nur Muhammad. Ini lawan Muhammad, kan nama Nur Muhammad itu lawan kita. Ta'yin awal itu bernama nyawa roh. Nah itu ta'yin awal Allah Ta'ala. Dan ini pun ta'yin awal ini masih gaib. Kata kawan sinandui belum nih, kecuali kita bejahir pulang. Jadi ta'yin awal karena ingin dikenal. Jadi ta'yin awal ingin dikenal, ada merasa rasa hidup inilah si nyawa ini tadi. Lalu kita asik maksud terus menerbitkan ta'yin sani. Lalu dari ta'yin awal tadi menerbitkan ta'yin sani, artinya kenyataan Allah Ta'ala nang kedua. Ta'yin sani ini bisa disebut dengan ta'yin kharijiyah, ta'yin bajahir, kenyataan bajahir nih ta'yin sani. Si nyawa tadi kan masih gaib nih. Nah Nur Muhammad tadi masih gaib. Banyak ta'yin sani kenyataan kedua, atau boleh dikatakan kenyataan kharijiyah, kenyataan pada jahir, yakni menjadi wujud Adam atau batang tubuh kita. Nah jadi nang
rahasia atau kon kakak diri kita lah dari sir tadi menerbitkan nyawa tadi menerbitkan batang tubuh. Nah sehingga batang tubuh kita ini kenyataan si nyawa, kenyataan si Nur Muhammad itu kenyataan zatnya Allah. Nah ini tadi jadi diri kita ini kenyataan wujudnya Allah, jadi kenyataan zatnya Allah. Cuma rinciannya ini nanti tiannya atau tangganya ini hanya jadi nang batang tubuh ini. Dan syir itu tajali daripada roh edafi. Nah jadi nang dari syir, dari rahasia yang tadi, dari kun tadi, lalu bertajali kepada roh edafi. Roh edafi adalah batang tubuh kita. Ini roh edafi kenapa jadi tinggalan? Ini roh edafi karena ini hidup di batang tubuh kita sebenarnya hidup. Nah jadi dinamai dengan roh edafi. Sedangkan roh edafi itu tadi tajalinya daripada sir kenyataan, daripada sir kenyataan, daripada rahasia itu tadi, yang ini menjadi wujud Adam atau tubuh kita. Sir tajali daripada roh edafi, makanya dinamai a'yan kharijiyah. Jadi batang tubuh kita nang sabarataan masing-masing dinamai dengan a'yan kharijiyah atau kenyataan jahir, kenyataan bajahir. Mungkin masih di dalam kon ini kan kita tahu nih, kecuali orang yang menjalani zauqiyah hanya tahu pada ada nang pada share itu lah. Nah jadi penyata kepada batang tubuh lalu dinamai dengan roh edafi atau kenyataan bajahir. Adapun wujud itu asa juga dengan ahdiyah, wujudnya nang ada nang ini asa juga lawan ahdiyah. Ahdiyah itu Allah Ta'alanya. Nah ahdiyah itu yang di dalam kon, memang ngarannya di ahdiyah pulang. Adapun hayun itu asa juga dengan wahidiyah. Si hayun asa juga lawan wahidiyah. Wahidiyah diri kita nang becungkong. Ahdiyah wahdah wahidiyah. Allah Ta'ala Muhammad Adam. Nah jadi yang kharijiyah tadi penyata kepada tubuh kita, lalu hidup tubuh kita ini, lalu itu adalah hayun asa juga dengan Allah Ta'alanya ahdiyah. Nah jadi si hayun ia batang tubuh kita ini asa lawan wujudnya Allah itu tadi. Adapun hayat itu asa juga dengan wahdah. Si hayat itu Allah Ta'alanya. Hayun menjadi nang ada. Nah, orangnya nah hidup. Hayun orangnya nah hidup. Hayat itu nah hidupnya. Nah jadi si hayat itu asa juga dengan wahdah. Asa juga lawan Nur Muhammad. Wahdah ni Muhammadnya. Dia wahdah. Nah, jadi Muhammadnya. Jadi Allah Ta'ala tadi langsung adalah Allah Ta'ala tadi asa juga lawan Muhammad. Karena Muhammad ini nyatanya Allah Ta'ala jadi asa. Kalau berdua ada Allah Ta'ala, ada Muhammad, orangnya seikung aja. Allah Ta'ala ngaran nama, Muhammad ngaran nama juga, orangnya seikung aja. Nambah nama Muhammad nah hidup, nambah nama Allah Ta'ala nah hidup. Nah jadi karena ini bejahir nih tadi lalu ubah ngaran. Asalnya ngarannya Allah, bajahir lalu pengaran Muhammad. Padahal Muhammad itu pada lain juga sih. Iya dari Allah Ta'ala nya kita. Ini jalannya kita menyatakan ada tadi. Sudah kenyataannya nih, ini rinciannya. Adapun hayun asa juga dengan wadah, hayat asa juga dengan wahdah. Adapun wujud hakiki itu qadim, semata-mata tiada kenal rupa, baik zahir maupun batin, baik dunia maupun di akhirat, bagi orang yang tidak menjalani zauq. Nah jadi si wujud hakiki artinya nang di dalam kon tadi itu wujud hakiki. Wujud hakiki itu qadim, hanya kada baru misalkan
semata-mata tiada kenal rupanya, nang kadim, nang wujud hakiki, nang di dalam pun, nang Allah Ta'alanya itu tadi, itu kada ida rupanya, nah, kada ida rupanya, nang hidup di dalam rahasia kita tuh kada ida rupanya. Nah, itu nang rahasia di dalam diri kita, nang akan li Allah Ta'ala wa fi anfusikum afala tubsirun. Di dalam diri kamu itu apakah kamu pada tahu dari Allah Ta'ala, nang hidup di dirimu itu ya aku dari Allah Ta'ala. Nang hidupnya ini di mana? Pada luk, pada buah. Kita akan tahu. Nah hidup ini pada luk atau pada buah. Bahasa kita pada jantung. Hah? Di jantung itu apa ngarannya? Amun bahasa kita ini adalah kutubnya di dalam buah itu tetap yang di dalam jantung ini kosong di dalam tuh, tapi ada garak. Nang ini nang laisanya, tapi ada garak di situ. Nah si garaknya ini berjahit, ia menjadi batang tubuh kita. Berarti batang tubuh kita ini lalu dingarani roh idapi. Karena nang batang tubuh kita jadi dingarani roh idapi, hidupnya batang tubuh kita ini berdiri kepada nang hidup di dalam rahasia tadi lalu dingarani roh idapi itu. Nah jadi nang di dalam rahasia itu tadi kada tahu rupanya, kada kenal rupanya, baik jahil maupun batin, baik di dunia maupun di akhirat. Karena itu si laisa. Jadi kan dia tenang kawam meminanduinya kecuali ya, ada kecualinya, kecuali orang yang menjalani zauq, kecuali orang yang menjalani merasaakan, kecuali orang yang menjalani musyahadah, yang merasaakan yang hidup itu. Nah, pada ada ya hidup udah ada yang duduk-duduk di dalam batin itu ada, cuma kada merasa nih. Akhirnya punya kada merasa, kada menjalani jauh dengannya. Nah jadi nang karena di situ nang pinandu lawan nang di dalam rahasia itu hanya bagi orang yang menjalani jauh, bagi orang yang menjalani musyahadah, bagi orang yang menjalani merasakan. Nah ini merasakan. Punya merasakan hanya tahu. Nah punya kada dirasakan tahu padahal ada. Nah ini nang penting ini dirasakan sampai berakhir ini dirasakan ya. Amun inya kada tahu lawan di situ ini masih bahaya bah. Nanti disuruh peribahasa berpegang lawan satu itulah memadahi orang dan menghandak sekarat berpegang lawan satu mana? Inya kada tahu. Nah jadi merasakan itu. Senang itu belinya itu berdiam sudah habis sudah. Makanya kadang-kadang ada orang yang ragu, kiaunya dokter, kiaunya menteri. Jadi dokter tadi udah datangnya pakai alat kan dokter ini lah. Cap anaknya di dada sini nah sebelah kiri, dan rekannya ke talingnya. Habis dia dokter. Nah itu yang kita pegangi, itu yang kita rasakan. Jadi yang tahu lawan itu bagi orang yang merasakan, bagi orang yang menjalani jauhnya kada dirasakan, kada tahu pada di situ ada. Asal nang jahil ini lah, pada nang jahil ini iya nang itu berjahil. Nah jadi kita rasakan merasakan di dalam ayat itu. Nyaka itu berdua aja masih banyak merasakan ya. Padahal nang merasa itu iya nang itu juga maka dia itu kok merasa. Nah jadi iya nang jangan ragu-ragu kalau kita merasakan masih syirik. Karena ada yang dirasakan, ada yang merasakan. Padahal iya yang merasa, iya yang dirasa. Nah tahu gitu. Jadi kada bisa mendapat nang kada rupa jahil dan batin itu kecuali orang yang sudah menjalani zauq, kecuali orang yang sudah merasakan. Padahal ada itu beritaan. Kadang-kadang juga ada tahirawakan lah. Baguncang banget nih cuma kan tahirawakan kan ngarang kada tahu lah, kada belajar. Baguncang banget. Contohnya nang lagi kita nambah hari itu nah. Car tilat dalam pater. Ya sahabat gelurupan kalah. Nah Allah Ta'ala menyuruh berhidup ke situ
jadinya berguncang. Gimana nggak ada tahu, dia tahu lah. Nah, itu orangnya nang Laisa di situ berjahit kepada sini. Jadi nang kalau dipinandui nang jahit nangnya, lima minandui, nang tahu nang kada jahit tadi nang tahu di Laisa bagi orang menjalani jauh. Nah, jadi istilah pakainya untuk meminandui Allah Ta'ala, pinandui ta'ayin faridiyah ini. Kenyataan nang jahir ini itu pinandu tuh ini kalau sekalinya rupa Allah Ta'ala, nang Allah Ta'alanya tetap Laisa, nang duduk nah hidup itu tadi tetap Laisa. Karena itu bejahir, berarti rupanya nang duduk tadi kan mananya bejahir. Bilinya bejahir ke kambing, rupanya kambing. Bilinya bejahir ke kucing, rupanya kucing. Bilinya bejahir ke adul, rupanya adul. Nah, paham dah lah jelas. Nah ini, jadi pinandu. Bilanya kada pinandu, pina kita ya tahu nih bisa tak ikutin ngalain. Guru nang datang. Ujar guru nih aku ini Tuhan nikah. Harap tak ikut iblis kena. Kuitan yang datang punya. Dia kuitannya aku ini Tuhan nikah. Tak ikuti kuitan itu tadi. Tak ikuti iblis. Karena iblis ini siapapun kawan diserupainya kecuali Rasulullah. Nah, Rasulullahnya nah hidup itu tadi. Padahal tinggal makan ini barangnya dipadahkan, saudara. Mengaji pian kalian namun ada memadahkan itu lagi tinggal memakai aja nih, pakainya aja lagi. Nah jadi nang tahu nilai saya itu bagi orang yang menjalani jauh, namun kadang menjalani jauh pada tahu dari situ. Bagi orang ahli jauh, ia merasa nyata pada sifat yang bernama hayat. Nah, bagi orang menjalani jauh ini nyata banget kepada si hayat nang itu. Kan itu orangnya nah hidup tadi, nang Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum itu nah hidup dia itu. Nah, jadi kalau bagi orang yang sudah menjalani jauh, orang itu merasa nyata pada sifat si hayat ini. Sifatnya hidup lah. Adapun arti hayat itu adalah hidup. Arti hayat dia hidup. Nah jadi nang itu nah hidup. Bila ini ada hidup, ada ilmu tahu. Jadi nang tahu ini hidup, ilmu itu tahu. Apabila ini hidup ada kuasa. Ya nang tahu negara nah hidup. Jadi nah hidup nih orangnya hidup. Apabila ini ada hidup, ada berkehendak. Nah jadi ada berkehendak kepada ini mati, nah hidup. Nah, kan kita ini semua berkehendak. Apa saja yang kita laksanakan, apa saja yang kita gawi, pasti ada kehendak dulu. Ujar Nabi, innamal a'malu binniyat. Hanya saja sesuatu pekerjaan, sesuatu amal, sesuatu perbuatan didahului dengan niat. Niat itu kehendak, nang berkehendak itu ialah hidup. Nah tadi itu mati dari kehendak apa nih? Kan diri kita yang paling nang berkehendak di diri kita, nang berkehendak di diri kita tuh iya si hayat, ya nah hidup itu tadi. Ya nanti dalam rahasia itu tadi. Kemudian kalau ini hidup ada mendengar. Nah jadi mendengar nih ya nah hidup. Jangan seorang mendengar. Aku nama matinya tak pada mendengar. Ada kan mati mendengar. Talinganya ada nanti atas gedang kan. Nah pada mendengar. Jadi mendengar ini nah hidup ini masuknya ke diri kita. Bila ini hidup ada melihat. Nah melihat ini hidup. Bukan mati. Jadi tinggal kita nyampe yuk merasakan begitu. Mendengar rasanya isi rasanya hidup tadi, melihat rasanya isi rasanya hidup tadi, dan berkata-kata, nah berpandir, batinnya berpandir ini nah hidup, berdiri mati berpandir lah. Ada kan di atas gedang itu berpandir. Nah itu nah mati, nyampak banget gitu, dan ini akal, itu menambah kiri kan jangan lagu, jangan rusak lagi. Jadi segala-galanya apa yang berlaku pada diri kita masing-masing, rasa akan rasanya hidupnya itu.
baik dalam ibadah maupun di luar ibadah. Rasana hidup, jangan ada lagi rasana lain. Bajalan rasana hidup lah, kalau sini mendangar melihat puasa lah. Bajalan rasana hidup, mandi rasana hidup, batanam rasana hidup, itu lain. Rasanya nih aja, yang penting rasanya nih lah. Punya kadida rasanya pakai, biar gudang garam pun kadida rasanya tetap pakai. Dan nih rasanya nih nah iyanya, nah itulah ini merasakan pakai masing-masing. Bila ini merasakan ini menatap sudah setiap detik, setiap saat berarti kita berlupaan lagi lawan Allah Ta'ala namanya. Kada kawal lagi, nak berlupa-lupa lah, kemudian sudah nak itu tuh nak anak berlupa-lupa, kada kawal lagi. Balangkah ingat, yang merasakan itu ya ingatnya tuh. Berapa ingat, nah ingatnya orang mati gitu berapa seorang lah. Nah jadi benar-benar hidup juga. Nah, jadi maksudnya kuasa insan, artinya kuasa kita itu dikuasakan Allah. Bedanya adalah kehendak insan itu dikehendakkan Allah. Bintu dulu. Kata-kata insan itu dikatakan Allah. Ilmu insan itu diilmukan Allah. Maka itu bedanya beda. Ya, nah kayak tadi aja kita sudah. Jadi di dalam bacaan di kitab ini kan kuasa dikuasakan Allah, ilmu diilmukan Allah, dan sekaliannya itu patuh dan tunduk pada perintah Allah. Adakah nangkawa membangkang? Jadinya berjalan, ini perintah nah hidup nih. Jadinya berduduk, adalah nangkawa anti. Kehendak kan? Kan kehendak ini dari Cina hidup tadi, maka hendak jalan. Nah, jadi di situ itulah orang nang taat, orang nang patuh taat perintah Allah. Berarti kalau dia taat perintah Allah, itulah orang nang takwa. Kan takwa itu melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangannya. Nah kayak apa melaksanakan perintah Allah dan kayak apa menjauhi larangannya. Bedanya jenah hidup itu kada tak. Nah bedanya jenah hidup berduduk tak. Nah ini saat kita bisa kada. Nah jadi tuan dia aja lagi banyak siapkan lah orang tak kunjung di depan kan banyak aja pimpinan acaranya lah, banyak siang baik jalan tahan ini maitah. Apakah ini main tidak ahli kebajikan atau bagaimana ya kayak itulah wanita kadang-kadang dia ahli kebajikan orang pinangguan nih ya kadang panas kada taat nih ini kadang panas kada taat dia berjalan dia paguring kadang panas kada taat lawan hidup nih tuh jadi dia taat nih ahli kebajikan meringankan lumayan itu sudah pinandu itu ya tahu ini orang-orang syariat memang rawani menyaksikan ahli kebajikan itu melihat pelanggar setiap waktu menyelah ke masjid ingin disaksikannya. Maka itu belum tentu ahli kebajikan, baik memandang kepada batin ini itu sejujurnya ahli kebajikan. Ini pada pernah ambil taat halus ini berjalan dia ya kahulunya kahile ada bisa ambil tuh jangan Cina hidup nih tadi. Nah ini tuh ya banyak juga kalau orang syariat itu kan udah ya kan dia 4 tahun kita melihat ya jauh banyak nama ningganya dia lebih kita menyaksikan orang sini lah doa ini menyaksikan mungkin karena di mana aja menyaksikan bahwa itu ahli kebajikan kan ya taat harus nih nah kata pernah anggan. Nah jadi kalau orang sudah pinandu dan nyaman kawak meringaniakan keluarga, meringaniakan keluarga itu kawak sa pinandu punya kada pinandu dah kawak tatap ay sakit si mayat itu sudah yang akan lamun inya kada pinandu sama dipukul itu mau yang pinandu hanya nyaman mamandi pulang mamandi hilang kada pinandu sampai ke bibir panas tak. Nah ini
Itu sejarahnya itu. Itu pinandut tak mau ngubuin hidup. Nah hidupnya mana nggak ada, nah yang mana? Ini rasa-rasa seorang tak mau ngubuin siap panas lah. Nah ini, tahu lah sampai tak itu. Nah jadi si hayat tadi, sinteranya hayat tadi di diri kita. Nabi disertakan oleh Allah Ta'ala, wa fi anfusikum afala tubsirun, di dalam diri kamu apakah kamu pada merasa, pada tahu, pada melihat. Nah hidup dirimu itu aku dan Allah Ta'ala. Nah hidupnya di mana? Iya pada sir tadi. Nah itu sudah. Jadi itu yang kita rasakan setiap detik, setiap saat, kapan dan di mana aja rasanya itu aja, jangan ada rasa lain. Nah ini kalau pisahan bahwa ma'akum aina makuntum, di mana ada kamu di Allah Ta'ala itu aku. Pada kawasan pisah. Dan kada dia kita bersatu, namun kita bersatu Allah Ta'ala berhubungan ini kita Allah Ta'ala kafir. Kita kada ide nang jadi ada nih dasar Allah Ta'ala, jadi kita itu kada kita pun bersatu Allah Ta'ala, kada kita pun takarub kepada Allah Ta'ala, kada mau kita takarub, kita dekat kepada Allah atau kita mengenal Allah kafir. Nah kita kadang nang mengenal Allah itu saat Allah juga wajah rabiatul adawiyah aratu rabbi birabbi walau la rabbi ma'aratu rabbi. Aku kenal lawan Tuhan itu dasar Tuhan juga, jangan ada Tuhan pada kenal lawan Tuhan. Rabiatul adawiyah lah orang ahli sufi ini. Nah jadi si hayat ini sinteranya nih, sinter di hayat. Sebab itu hayat itulah yang berkuasa atas segala-galanya. Jadi sehat ini berkuasa atas segala-galanya. Lihat si hayat ini kada itu pakai dah. Lihat tinang di simpang empat ada nama pakaian pelantas lah. Hayatnya kada ada, pakai ada apa gitu. Nah ini si hayat ini fungsi nih. Jadi si hayat itulah sebabnya ada kuasa atas segala sesuatu seperti ilmu, bertahan, itu kuasa dan berkata-kata. Bukannya karena itu sebab tubuh yang kasar ini, sebab ia sama sekali tidak kuasa apa-apa. Bukan tubuh nang kasar nang ini nang kuasa, bukan tubuh nang kasar nang ini nang bergerak, bukan tubuh nang kasar ini nang melihat. Nang bergerak itu sina hidup, nang berada pada diri kita masing-masing nang ini nah hidup. Nang kau berjalan, kau melihat, kau mendarat nah hidup. Jangan dilepas lagi nah hidup. Ini nah hidup nih, nah kawan nang berjahit nah kesini ini tadi kau berjalan nah hidup. Kau melihat nah hidup, kau berpandir nah hidup, kau berkehendak nah hidup, tahu ilmu nah hidup. Nah ini jangan lepas lagi, karena itu nomor kuasa. Dihukumkan tubuh yang kasar ini dihukumkan mati dalam pembicaraannya. Dihukumkan mati kan betang tubuh yang ini nah. Kenapa orang mati bergerak nah hidup memiserai? Kenapa nang mati melihat nang hidup memiserai? Nah jadi tadi lagi sudah nang mati dari cuma kisahnya aja kan nang mati. Tadi lagi nang mati sudah nak hidup dia lagi sudah ada rasa akan dia lagi hidup pulang. Nah, tidak berdaya upaya, yang kata tidak berdaya upaya. Hayat itulah yang dinamai wahdah. Nah dalam mata bertujuh tadi hayat yang dinamai wahdah. Dia wahdah. Si hayat ini dinamai wahdah atau inilah hakikat Muhammad. Yang mengaji Muhammad itu dari Muhammad nama hakikat Muhammad. Hakikat Muhammad nang sebujurannya Muhammad adalah si hayat ini. Nah itu tuh sebujurannya Muhammad. Nang di Makkah itu uswatun hasanah, contohnya kebetulan pas ngarantiin juga Muhammad. Hakikat Muhammad itu dia hidup. Nah jadi kita sudah daripada Nur Muhammad mengaku diri bernama Muhammad, jadi nang bernama Muhammad ini kada lain daripada nah itu. Makanya orang yang sudah mengaku dirinya Muhammad atau Ahmad ini ada jaminan.
Dari hadis dikatakan, inni alaitu wa jalali la adkhulan nara man ismuhu Ahmad au Muhammad. Ujar Allah Ta'ala kan hadis qudsi. Inni alaitu, demi keagunganku, demi kebesaranku, demi ketinggianku, tidak akan masuk neraka bagi orang yang mengaku dirinya Ahmad atau Muhammad. Mengaku pada mengaku, tapi itu kaumnya. Nah, ini sekarang hakikatnya Muhammad mana si hayat. Nah, hidupnya yang tenang kebujurannya Muhammad, makanya Muhammad itu pada beranak dan pada diperanakan. Nah, ini nah hidupnya itu. Nang di Makkah kebetulan ngarannya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib, hakikatnya si hayat yang itu. Nah, di sini Pak si hayat dua, baik zahir maupun batin, kita pun demikian pula adanya. Nah, kita itu juga si hayatnya itu juga hakikatnya siapakah nang hakikatnya dasar si hayat, dasar hidup juga muka dana hidup pada kau kasihnya. Nah, berarti kau kasihnya nah hidup. Cuma kita tinggal merasakan hidup ini. Tahu saudara dalam ilmu tahu ya. Lawan hidup ini cuma tinggal kita memakai, tinggal merasakan. Jangan sampai ada syak atau ragu-ragu atas keterangan ini. Nah, jadi jangan ragu-ragu, banyak rincian-rinciannya, tangga-tangganya nggak sampai nang ini menjadi kenyataan wujudnya Allah, kenyataan wujudnya nah hidup di dalam rahasia yang itu tadi batampai penyata lalunya pengaran nyawa. Si nyawa ini batampai bajahir batajali lalu pengaran batang tubuh. Batak tubuh nang ini kalau inya mengetahui ilmunya nang ini lalu pengaran insan kamil. Nah, manusia yang sempurna, kita ini nanti jadi manusia yang sempurna. Omongnya manusia asal manusia aja rugi. Wal asri innal insana lafi khusrin. Ujar Allah Ta'ala, demi waktu, demi masa, demi zaman, sesungguhnya manusia itu rugi. Nah, mendak ada insan kamil tetap rugi. Rugi itu pasti mendingan. Rugi itu tanah aja, kalau siksa itu ruginya telah. Nah, jadi hadis Nabi ada mengatakan ana abul arwah wa adam abul bashar. Ujar Nabi, aku bapaknya sekalian ruh dan Adam bapaknya sekalian batang tubuh. Jadi batang tubuhnya bapaknya Adam, rohnya bapaknya Nur Muhammad. Untuk beli awal. Tapi ini kira kita kada ragu-ragu lagi nih. Jadi rohnya daripada Nur Muhammad, batang tubuhnya daripada Adam daripada empat binasa, tanah air angin api daripada Nur Muhammad juga. Nah, rohnya daripada Nur Muhammad juga, batinnya jahir Nur Muhammad, nang batin Nur Muhammad juga. Masih dua nih, satu akal lagi, Nur jahir dan batin. Nur Muhammad jahir dan batin sehingga diri kita bernama Muhammad pada hakikatnya. Jadi diri kita bernama Muhammad pada hakikatnya karena terbitnya daripada Nur Muhammad, sedangkan Muhammad ini majhar wujudnya Allah. Ya Pak, kada Muhammad kada nyata Allah Ta'ala, kada jahir Allah Ta'ala. Kembali kepada diri kita, jika kada diri kita nang ada nang ini kada jahir Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kada jahir kada kawahinan duit. Nah, jadi karena Allah Ta'ala jahir, pinan duit lawan nang jahir, rasa akan lawan nang gaib, lawan nang batin. Karena kejahiran nang jahir ini daripada nang batin, pakainya merasakan rasa nang di batin, rasa nang gaib itu, rasa nang itu ada. Pina akhir-akhirnya karena tuhuk sudah merasakan rasa nang gaib, rasa nang batin itu, ujung-ujungnya
Ngajahir ini iya membetin sudah ulang-ulang nyetok sudah memakai amun pandirnya pokoknya nang jahir ini ya nang betin pandirnya dahulu bujur ya sudah. Jadi saya kira-kira benar-benar kita itu mendapat pakai rasa nambatin rasa nambatin itu sehingga akhirnya pohon merasakan nambatin dan jahir ini iya nambatin sudah. Jadi pinanduin jahir. Nah itulah hendaklah engkau pilih hidupmu, kehendakmu, pandanganmu, penglihatmu, kata-katamu, kuasamu, ilmumu, sekaliannya karena roh atau hayat juga. Jadi kira-kira itu pandang lawan pandangan batin. Diri kita masing-masing nang ini, nang apa aja nang di diri kita nang jahil nang ini kehendak, penglihat, pandangan, alam berpandir, bagara. Jangan ada rasa lain hanya karena roh atau hayat. Roh kemarin juga. Ini kalau kita salah paham kita menggunakan roh pula. Nanti masuk nanggai tadi rahasia roh tuh cuma menyata lalu pengaran roh. Nah jadi roh ini lalu hayat juga hidupnya juga. Nah jadi yang berlaku di batang tubuh kita semua ini karena roh hayatnya ini, roh hidupnya ini. Dalam hadis kudusi dikatakan la tataharraka jasadan illa biiznir roh. Kada bergerak sedikit pun batang tubuh ini kecuali izin roh. Cuma roh yang terkena di roh ini rahasia roh. Padahal roh ini harap sudah di Quran itu dikatakan Allah Taala datanya roh inilah roh ini Allah Taalanya karena manusia mungkin tidak aku parah itu sudah. Nah di situ ada hitapan Allah Taala. Roh ini mengaku Tuhan. Ujar Allah Taala, alastu birabbikum. Ya Allah Taala mahitab kepada rohnya. Ujar Allah Taala, bukankah aku ini Tuhan ikam? Nah jaruh ada lain pada aku. Nah ya rahasia roh ini. Bejahirnya lu mengarang roh, bejahir mengarang batang tubuh, geraknya batang tubuh, geraknya roh, kehendaknya batang tubuh, kehendaknya roh. Roh dari siapa? Kenyataan yang awalnya Allah Ta'ala kita Allah Ta'ala bernyata. Nah jadi apa saja yang ada pada diri kita ini sekaliannya rasa roh atau hayat yang rasa hidup ini Tuhan nyaman jadilah bacaannya nyaman. Nah ini bacaannya nyaman jadi rasakan masing-masing lagi kita rasa si hayat rasa hidup ya secara akal saja benar memikirkan lamun ini kadang dana hidup itu kada apa-apa adanya melihat kada mendengar apa lagi berpandir kada kawa punya kada hidup itu. Nah jadi pilihnya ada berpandir ya tanah hidup dia kan ini akal dulu lah yang merasakan hanya ingatnya itu. Nah itu sudah atau hayat juga. Adapun yang dilarang adalah menentukan tempatnya roh. Nang kada boleh menentukan roh itu ke tempat asalnya pinanya nih di dalam diri kita nih pinanya nih rohnya itu berarti bertempat di diri kita lah. Punya roh itu bertempat di diri kita berarti merasa diri kita ada, sedangkan diri kita tadi kan tidak. Kenyataannya roh begini. Nah sehingga roh kepada bertempat juga jadi pada ketua roh ke tempat di dalam diri ya kita ini kita salah ini bisa dipahami di ilmu pinanya roh itu di dalam diri jadi pinanya tegasnya bertempat padahal kita kada berisi diri nang ada diri ini kenyataan roh. Nah jadi kita bertempat jadi yang dikatakan roh itu bertempat cuma pada pandirnya aja pinanya tegasnya di dalam diri lah pinanya padahal itu cuma di dalam diri. Nah di dalam diri ini ngarannya nyawa padahal orangnya itu juga lah dia dipunduk ulang daun pahit kan buat ketuakan roti pisang buat karinjing limping padahal bisa adunan dulu nah ini itulah misalnya jadi ngarannya roh. Kenapa jadi ngarannya nyawa? Kenapa domisili di seluruh batang tubuh ngaran asalnya roh. Roh ini Nur Muhammad ya Allah itu rinciannya jadi ngaran-ngarannya itu banyak
Jadi jangan sampai dilarang artinya menentukan tempatnya roh. Jadi roh itu ada bertempat. Agar jangan sampai salah pengertian mengenai hal ini, bergurulah pada guru yang mursyid yang paham mengenai ilmu ini serta bijaksana. Makanya belajar itu harus orang ahlinya nih. Maksud orang ahlinya itu orang sudah kawak membedakan yang empat nih. Syariat, tarikat, hakikat, dan makrifat. Ini sudah kawak membedakan, tapi yang empat ini jadi satu. Turun ahlinya juga. Nah, atau bijaksana. Nah, jadi kita simpulkan apa? Padahal menyimpulkan kekayaan ngaji nggak pernah simpulkan. Artinya nang kita pinandui diri kita masing-masing, nang kita pakai merasakan nang hidup di diri kita masing-masing. Nah, rasa nang itu aja, jangan ada nang berlaku nang ada ini yang jahil, kena berlaku nang batin kan. Nang batin itu niat, lah kan nang batin. Padahal nang niat itu kehendak dia itu juga sudah. Tinggal kita ingatnya. Tadi merasakan lah, dia merasakan itu bukan pada ingat. Kalau umumnya kada ingat itu apa merasakan. Nah, jadi bukan kepada ingat itu marahnya zikir. Nah, zikir, jadi zikir itu haruskan sudah kita latih supaya kita ini juga kawak juga berzikir dawam itulah menyepanginya kawak jadi beritaan lah pandirinya. Ini sekira benar-benar kita itu mendapat zikir dawam, zikir apa berkekalan, nggak ada berlebihan. Tapi zikir berlebihan berbahasa itu berjalan asa itu bangun asa itu tapi semua ada apa guring asa itu sudah asal hidup tak. Nah itu jadi kita latih itu sudah Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin wa iftah 'alaina futuhal 'arifin wa iftah 'alaina futuhal 'arifin wa ansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram Allahumma ya rabbi jahi nabiyyikal mustafa wa rasulikal murtada wa bidai alihi wa sahbihi wa bidai awliya wal ulama wa sahada wa salihin tahir qulubana min kulli wasfin baidun dan musyahadatika wa mahabbatika wa amitna la sunnati wal jamaah wa syauqi la liqa'ika ya dzal jalali wal ikram Allahumma yassir lana ala tamami ma'rifatika wa tamami ridwanika wa masabitna ala nahjil istiqamah wa a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sallam alhamdulillah.